Gipaningot man ko. Hukas na. Gipaningot ko. Maglalaban kami ng gamba, guys. Ito, guys. Nakuan may gamba, guys. Ay, Ipakita po sa puro. Guys, tara, guys. Ito, guys. Napod may kapayas. Ayaw ba? Kuwaon na niya, guys. Bay, tambula, guys. Tawa, guys. Tambula kayo. Diba, guys? Tambula. Bata pa, guys. Guys, tara, guys. Dara ang damang kanamo, guys. Guys, okay. Yapa isa, guys. Tawa, guys. Sabong na mo, guys. Gamay siya, guys. Pinakaisog. Ay, dili isog, guys. Isubo, eh. Tawa. Tawa, guys. Tara, guys. Tara, guys. Dara ka. Maglalaban na, guys. Tara, guys. Putulog sa, guys, eh. Patulong. Dalag kamay, guys. Dalag kamay ko sa madaga na. Ang kamay. Guys, turo yung kamot. Guys, turo. Huy! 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 Huy, hato, huy! Tara. Ang isa! Guys, nawan mo sa, guys. Tira! Ay! Uy, patay naman! Uy, ay! Awan! Uy! Eh! Patay na, uy! Uy, kapatay na! Guys, nahagbong! Dara mo sa... Uy! Uy, shoot out, huy! Nao! Shoot out! Nao! Chuk, tawali ko na nga. Uy! Kailangan daw mahuman ang time. Uy! Hatong dako! Sino? Basta! Hatong dako, huy! Dirag ako. Hatong gamay! Wow. Pasing na to si ilaw. Oh, tara. Kupantay mong ilo. Ang ara. Ayaw, kay para mau. Pula Tara, daw. tara, chuk. Galulo. Chuk. Usap mo na sila, huy. Magkapatid. Nagkapatid man sila. Sabi na ko, mga